So mtsiku la lero tiye tikambenso za njoka ina imene ilinso yoopsa kwambiri makamaka ku Africa kuno, ndiponso tisanene ku Africa kukha kuno koma tinene dziko lonse lapansi. Koma sikuti njoka iyi ndiyopsesa ayi, tangoyika mgulu la njoka zoopsa kwambiri. So njoka imeneyi ndi ya Black Mamba. Black Mamba ndi yachangu, yokupha komanso yosagwirika. Ndi njoka imeneyi inadzipangira dzina ku Africa kunoko makamaka ndi azungu amayitcha kuti Africa's ultimate predator. Kusonyeza kuti chipredator chimenecho choopsa champhamvu ndithu. So tiye tikambe za size ya Black Mamba. Black Mamba imatha kutalika mpaka na kuposa 4.5 meters. Sono 4.5 meters titenge mkono wathu titere ka 5, ndekuti rumwe imene ndili ino ndi yayikulu of course, ndekuti khoma to khoma. Black Mamba imatha kukula choncho. And tisakambe za kutalika kokha, tikambenso za kathamangidwe, speed. Black Mamba imatha kufika 20 kilometers per hour, imenenso imapangisa kuti ikhale mgulu mwa njoka zothamanga kwambiri pa dziko pano. And kuthamanga kumene kuposa mmene anthu ambiri amathamangira, like ineyo ndekuti sindingafike 20 kilometers per hour. And tiye tikambe za venom wake. Ife achiyawa tinazolowera kuti poison wake ndi timadontho tiwiri. Timadontho take ndikuyerekezatu mpopi kuja tikauseka kumapeto kwenikweni kumadontho ting'ono timene tijati tiwiri titha kupha anthu. Ndipo in 30 minutes ngati sunalandire treatment munthu umakhala wakumalembe ndithu. Tsono zimene zina mwa zimene zimapangisa kuti njokayi ikhale yoopsa. Mpaka na kwa Africa kuno anthu ena mizimu amayitchula kuti imfa yoyenda, imfa imene imakhala ikuyenda ndithu. So unlike njoka zinazi zimene zimakhala zikubisala zikaona anthu, Black Mamba is very defensive to an extent yokuti ikamuona munthu kuti akuyitupyatupya imayimisa mutu wakewo msinkhu kumachita kuposa mwana wang'ono. So ni njoka yoopsa. And ikafuna kuluma sikuti imaluma kamodzi, ndikangapo mmene tanenera muja kuti ukangochedwa kuchipatala ndiwe maliro. Sono Black Mamba lamulo ndi lophweka. Ngati wayiona ikupanga zake, panga zako, samala moyo wako. Chifukwa ukafuna kukhala dolo ndiye ukhaladi dolo, ikutumiza kumanda maseconds ochepa. So next time ukazaona Black Mamba zayipase ulemu, izakupasa ulemu. And ngati kuli kuiphako mwina yalo nyumba mwanu ndiye mufuna kutetezerana, komano ngati kuyenda pabwalo isiyeni zipita kumene kupita. Ngati ikopsezani isiyeni ipange zake. Black Mamba imapha, mukayiona ipaseni ulemu.